Hello, Christa thisan jal a sopi deitah te ho, nabonun nikho pha kahin peuve. Talhonin Pathen in phatthei naboh uhen. Jani lamin Zion Khopi Tu ti hiche ka YouTube channel a hin kahin hengin, imu cheh diu jong katahsan in. Zion Khopi Tu kati lona jong hi kahin seichen nomin. Zion Khopi amasa a ibol pau ahin, chule jani chunga ihet pau chu Tu tin kahin minvoin. Hiche kabol lona chu tahsa dammo a khunlai chunga kaum laiya, Pathen in kalungsunga la ahin peh ho chu phabep khat hi aum nalaijin. Hia chu Zion Khopi 2, 3 ti ho jong ahi hin minvo ding ti hi lunggel ahin, jing jongle khun hiche Zion Khopi a 3 channa ding ti di jong chu gakhum dinga kalsong ding kahin. Hitia hi tahsa dammo a kaum laiya Pathen in kalungsunga la ahin peh ho chu Zion Khopi 2, 3 tia hi kahin minvo ji ding ahi e. Hiti chu hi intin, jani lam hitabanga Zion Khopi Tu ihet nauva, ginchat lou beh in kahet jou jouvin dislike chu ahung khang thimin. Ahivang chun loi le pai khat le ni ho jong chun comment a chun nahin sei uvin. Dislike bol ho khu ipi ti ham ti nalunggimpi uvin. Ti chu boipi behseh ding ahipon, amaho hi mihem khat hin Christa a kihetchetna neiya, Christa hi ahuhhingpu le lengpa asanna, Christa chu abel teng chule Adam a pat a chonsetna a hin kai, hin makai, hiche Satan chu adalhah ahi jeh chun, adalhah pa chu lungnom theilou ahi. Vanmite kikhopna abon chu Satan galamleng ahin, hiche leiset a gilou pa thaneina, Christian te, tahsan chate ikholjin nau leiset ahi jeh chun, hiche agilou pa thuneina noiya um nalai ho chun, hiche ho chun dislike abol a, ahiloule kachung thu chu hitia chu eisei jiu ahin. Amaho chu hipon tin a control pau, ahiloule agilou pa, Eden hona Pu Adam le Eve ana lhemlha pa, ama agilou pa chu, hitia chu busa a, ama chu akai le a, asei nomlou vanga chu aseisah jia, dislike abol nomlou vanga chu abolsah jia, hitabanga chu apui le ahin, hijeh a chu Jesu Christan cross a akikhatbeh a chu, He Pa, amaho hi ngaidam in, amahon ahepouve, abol u ahi ati chu. Hitabanga Pathen vahchoila giltah a hung kisadoh khat dislike abol kiti chu ama chun ahetlou hi chu. Hia chu ama chu ngaidam ithumpi joh diu hintin, aman ahetlou ahin, asunga a control pa chun abolsah ahi ai. Hiti chu iseichen nau ahin, Christa jal a pengthahna ahung kinei phatna chu, kin kana seiji khat chu, thutah a chu naum teng chule, atah a umlou ho chun naseiset nom ding ahin, nadem nom ding ahin, nabulhah nom ding ahi. Ahiloule hitabanga chu Pathen cha khat nahi phatna chu, tha jong natha nom diu chan jong um nalai ahi. Hitabanga chu Pathen chapa hung kum a chu, tha nomna lungchang chu anei uva, khenbeh un tia asap uva, akhatbeh u ahi. Ahivangin Pathen chapa chun amaho dingin ngaidam athumpen, amahon leiset mihem in imacha ahetlou ahi chu ahen, asung uva Satan abusat chu ahetpeh jon ahi. Hitabanga chu dislike bol ho hi, hitia chu lunggimpi ding ahipon, amaho ding joh a taona iman diu ahi, ajeh chu amahon ahetlou ahi bouvin ahi. Hitia chu Lamgin toh kakihet laiyin jong, Lamgin koma, Ugin, kakhon ahung teng chule, mo vava behseh hih in, ajeh chu eiseisei a eidem atampi um ahi, tin kaseiyin ahi, ajeh chu Christa kahung hi phat hin eiseisei, eidem phat a eiboipi hi, kachung thua boi hi tampi aumin ahi. Ken lo kapeh jong ahipon, kin sei uvin kati jong ahipon, agilou pa chun ti chu asei u, aseisah ahi bouvin ahi. Hiho hi ngaidam diu ahin, ilunghanpi lou diu ahi ti chu chomcha kahin sei ahin, chule hiche video a hi, hiche ka channel a hi, jinglam teng jongle, hitia chu la ho kahin upload jing ding ahin, insung family kanu kapa namu nomna ho jong, hiti ho jong aumin, hiho jong chu kin jong jinglam teng le hetthei ham ti ho jong kalunggel um ahin, hiho hi ikithokhom nau ahin, Pathen jal a, Pathen pha in sahpeh a, kalungsunga heng o atia, hiche YouTube channel a thil kahin het ho hi, lungset tah a nahon jong share neibolpeh uva, hitabanga chu pan ilah khom a, ikithokhom ding ahi ti hi, hitia chu chomcha ihung kihoulim u hintin, kakipah in hiche ka YouTube channel eivetpeh a, chule share eibolpeh ho jouse chunga kipa thu seijou lou kahin phongin ahi. Chule achaina pen a, dislike bol ho chungchang kahoulimna achaina kasei nom chu, mihem hi apenthah a, mihem hi Christa a kihet chet teng hile, van miten avet dan toh, hitia chu leiset miten ivet dan u hi kibang ji talou ahi. Ajeh chu van miten avetna hi, mihem in achonsetna dalha a Christa chu akol teng chule, achesa hinkho chu asimpeh talou tina ahi. Hia chu, Paul jong chu mitheng Paul akiti a, aman Christa angailut dan chu thi chana akolchah ahi. Hichu mi tampi chun vet dinga chu achesa hinkho chu houbung ana suse khat ahin, ama chu achesa hinkho chu Pathen in angaidampi lou hihen lang hile akou lou ding ahin, angaidampi lou hihen hitahen lang hile vangam lut lou ding ahi ne. Ahivang chun mihem hin penthahna ahin nei teng le mihem mitvet hin, achesa hinkho hi akikhutpi in, achesa chu ama hiti ahi bouvin, hiti ahi bouvin ti hi mihem in achesa phohna ana kinei in ahin, van mite vang chun apenthah apat na, Christa akisan apat a chu achesa hinkho hi asuhmilpeh a, hijeh a chu ama chu vangam lut thei dinga um ahi. Mihem chonsetna hi Pathen in angaidam lou ding hihen lang hile, Christa tahsanna angaidam lou ding hihen lang hile, mihem koiham vangam lut ding. Hia chu kei jong hibang chonsetna kanei a, Pathen in mi chonse pen jong ngaidam in aum thei ati hi kachunga atahlang ahi. Hijeh a chu vangam lut thei dinga kaum a kin jong Zion khopi chu kala choi ahi. Hijeh chun achesa hinkho thusim chu, mihem in ivetpeh vanga chu Pathen in eivetpeh talou jeh in tu pat tah jong hin namasang uva hin Pathen chu avel vel in thangvahna le choiatna kahin pen ahi. Hitabang hi van mite vetdan le eiho vetdan kibah louna chu achaina a, kahin hilchen ahin, kakipah e, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen. Amen.